Сатабыл үүнэр сайдыы киинэ, сатабыл кэнчээрибит кэскилэ, сатабыл олохпут кэрэтэ, сатабыл сахабыт инникитэ. Билиҥҥи кэм педагога бу олохпут сайдыытын курдук, тэтимин курдук кини эмиэ мобильно уларыйан иһиэхтээх. Уонна бу оҕолору кытта төрөппүтү кытта тэҥ тыл биир тылы булар коммуникабельнай педагог буолуохтаах диэн Аныгы олох билим технология сайдыбытынан билин эбии үөрэхтээһин эмиэ сайдыахтаах. Сайда турар онно буоллаҕына бу холобура бу билиҥҥи туохха олох тугар тэтимигэр киирсэн эбии үөрэхтээһин эмиэ иннэ киириитэ сүрдээх улахан. Холобура буоллаҕына Үлэ үлэтэ, тех араас технологиялар хайданнар оҕо иннэ бу биһиэхэ эбии үөрэхтээһинтэн элбэҕи бу инники инникитигэр ылынар дии саныыбын. Эбии үөрэхтээһин уопсай үөрэхтээһинтэн уратыта диэн оҕо биһиэхэ кэлэн манна элбэх ньымаларга сатабылларга үөрэнэр, оҕо манна сатаан суоттуу, ааҕа, расчеттуу аны үлэ тугун араас ньыматыгар үөрэнэр уонна бу манна бүрэхтэһэн урутта диэн кини бу кружокка бу сатабыллар ылбыт тугай олоҕор инники олоҕор хаамый инникитин кэскилэ диэн Үөрэхтээһин программата холобура мин санаабар бастаан чэ үөрэтэҕин, онтон хас сыл оҕо үөрэнэн баран өссө интэриэһиргэтэр буоллаххына ол оҕо үс сыл эмиэ бэйэтин көрдөнөр уонна программатын эмиэ саҥардан биэрэр, онтон өссө дириҥээн программа 200 сыллаах буолуон сөп, 4 сыллаах буолуон сөп. Онтон билигин миэхэ программабын булла билигин 2 сыллаах гыммытым. Программабар буоллаҕына бастаан 1 сыллаах оҥорон бараммын уже улаатынтаран уже маннык оҕон тириһинэн эмиэ эһиил эмиэ кэлэбит дииллэр, эһиил кэлэбит дииллэр, чоҕун эмиэ эмиэ маннык сылайа программам уларыйа турар. Эбии үөрэхтээһин программата хас да сыллаах буолуон сөп. Кини 2, 3, 4 буолуон сөп. Онтон билигин бу мин үөрэтэр ардикор кружокпар бастаан 5 сыллаах гыммытым. Онтон билигин бу эмиэ оҕолор дальше кэлэллэрин иһин 2 сылын эмиэ атыннык оҥорон оҕо оҕо интэриэһинэн оҥордум. Онон программа хас да сыллаах буолуон сөп. Бу мин үөрэппит оҕолорум билигин дальше республикаҕа оттон араас улуустарга олороллор. Кинилэр билигин ким эрэ воспитатель, ким эрэ намнаах педучилищены бүтэрэн прикладник иҥнэн олороллор. Онон билигин кинилэр инникилэригэр оттон иннилэрин булунан бары илиилээх үлэһиттэр. Сорох бастакы хараҕаччылар бу манна кэлэннэр эмиэ үлэлии сылдьаллар. Бу айар кииммитигэр манна биһиэхэ кинилэр биир уонна техникка сылдьар. Уонна бу биһиэхэ үөрэммит оҕолор ол идэлэринэн үлэлээн баран орохтор буоллаҕына атын идэлин талбыт да буоллахтарына бу биһиэхэ ылбыт сатабылларынан кинилэр бу олохторун тухары наадалаах дии саныыбын. Бу олох тухары иһин ийэ буолаҕын, иистэнэҕин, айаҕын тутаҕын. Биһи үлэбитигэр бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ воспитательнай үлэ ордук үрдүктүк турар. Манна биһиги оҕону эрэ кытта буолбакка, төрөппүтү кытта тэҥҥэ үлэлиибит. Уонна бу төрөппүтү кытта үлэлээһиҥҥэ бу мин холобура хайысхабынан бу араас маастар-кылаастары ыытабын, бэсиэдэлэри ыытабын, оҕолорго сэрэтии ыытабын. Итинник күннээҕи элбэх үлэни ыытабыт. Воспитательнай үлэнэн мин билигин бу ийэлэргэ иккитии иис өттүнэн утабын. Холобура, ийэлэргэ олбох тиктэрэн, оҕону кытта оҕо ийэтин кытта тэҥҥэ кырыйан, эбэтэр ийэ оҕотугар кыһыҥҥы таҥас бэлэмнээн, үтүлүк тигиитэ, өргөһө тигиитэ, инник мастер-класстары ыытаммын ийэлэрбин кытта үлэлэһэбин. Уонна бу Оҕолорго эмиэ күннээҕи ийэлэргэр туох оҥороллоро, туох подарок оҥороллорун ити тугун барытын чэрчитинэн баһаараммын оҕоҕо оҕону кытта үлэлэһэбин. Уонна бу биһиги үйэлэрбит оҕолор күрэххэ баралларын үһүн бахтык уруһуйдарга кыттабыт уонна бу ийэлэрбит биһиэхэ спонсордууллар оҕолорун маннык ситиһиилэрин ыыталлар, туох наадатын биһиэхэ материальнай өттүнэн көмө буолаллар, оҕолорун иһинтээҕин алгыстыыллар. Биһиэхэ бу тэрилтэбитигэр благоустройство өттүнэн үрдээх биир боппуруоспут благоустройство оһоҕо биһи биир ыарахан тохопполор боппуруоспут. Холобура итинник хайыппалар биһиги оҕолорбут кыһын кэлэн манна таһырдьа кэтэххэлэрэ дьиэлэригэр удобстволаах эбиттэрэ буоллар оҕо элбэх оҕо элбэх оҕо кэлиэтэ дьарыктана түһэн Оннуттан бу элбэх кабинеттаахпыт бары анал хостоохпут уонна оборудованиелаахпыт үчүгэй буолуо хас биирдии кабинетка үлэ үлэ биһиэхэ материальный өттүнэн көмө баар эбит буоллар. Холобура биһиэхэ эбиэсэ мастерскойдаахпыт буоллар бу мастерской тутуллар биһиэхэ манна биһиги хайс үлэбит туга өссө үрдүө этэ уонна бу благоустройство мастерской өттүн үөрэх управлениета администрация үлэһиттэрэ өйүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Эдэр үлэһиттэргэ мин оттон бу ыарахаттары көрбөккө инникигэ баран иһэн диэн этим сүбэлиэм этэ уонна оттон бу эһиги бу кыра ыарахаттары хаһан баар олоххо ыарахаттар баар буолтаннар эрэ үлэ баар буолар ыарахаттартан чаҕыйымыахха наада. Уонна бу эдэр педагогтар биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэн киирэн тахсан творческай өттүнэн ханнык баар направлениенан тэҥҥэ үлэлээн үлэлииргэ ыҥырабын. Уонна бу билигин оҕолор, эдэр үлэһиттэр бу биһигини кытта тэҥҥэ үлэлээн элбэх миигиттэн сүбэ-ама ылан хайа эрэ кинилэртэн сөп. Онон эдэр үлэһиттэри кытта эһиэхэ биһиэхэ кэлэн үлэлээн, сайдын, үүнүн диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ үгэс буоларынан онтон отчетнай концерттар ыҥылааччылар уонна ону таһынан оҕолор бастаан кэлбит оҕолорго капустник диэн үчүгэй баҕайы тэрээһиннээхпит. Уонна биһиэхэ элбэх баайы маннык үгэс буолбут Ольга Петровна Петровна төрүттээбит айар түһүлгэ Ыраас уруһуй күрэхтэрэ, экологическай конкурстар буолаллар этэ. Онон биһиэхэ итинник туохпутун хайысхабытын биһиги үлэлэрбитин хаҥата турабыт. Онон инник дальше хайысха үлэнэн үлэлиирбитин баҕарабын. Биһиги тэрилтэбит бу үчүгэй баай тэрээһиннэри ыытааччы, бэйэбит би манан тэрээһиннэри ыытаммыт үчүгэй баай үлэлээччибит. Онно бу үгэс буолбут курдук биһиги үчүгэй баай турараммыт, бары биир сымаҕа курдук үлэлээн, араас акцияларга, субботниктарга бары бииргэ сылдьааччыбыт. Ити курдук тэрээһиннэргэ үлэлээммит биһиги бэйэбитин хаста билсэбит уонна бу тэрилтэбит туһугар өссө үлэлиэхпит диэн эрэллэнэбин.